Mei tungah bangtan sawt ding i hi hiam? Tua mei tungah hun teng a man khit ciang vantungah kahto ding maw? Jerusalem thak pen leitungah hong paisuk ding maw? Hih dotna a diakdiakin ah, Topa Jesu hong paikik nading thu tawh kisai hi a, mei tungah bangtan sawt ding a cih ciangin ah hih kammal pen koi pana hong la hiam cih a masa in i en ding a, tua khit ciangin ah mei tungah hun teng a man khit ciang vantungah kahto ding maw cih tua zong a tuamin i en ding a, tua khit ciangin ah Jerusalem thak pen leitungah hong paisuk ding maw cih tua zong a tuamin i en ding hi. A masa penpen mei tungah bangtan sawt ding cih tawh kisai, Lai Siangtho in ah bangtan sawt ding cih hong gen lian lo hi. Thessaloni masa lian 4 a neu 17na en lehang, tua Topa Jesu hong kumsuk ding a, leitunga misite, Khazih sungah a site tho in ah, tua khit ciangin a si nai lote thakhat thu-in kikhel in ah, i Topa meitung huih lakah i dawn ding hi ci-in ah tua hong gen hi. Tua mah tawh a kibang in ah, Korintu masa a lian 15 a neu 51na pan bangci hiam cih leh, ngai un, thusim khat kong gen ding hi. Eite khempeuh a ihmu cip ding i hi kei a, i vekpi in i kikhel ding hi. A nunung pengkul hong gin ciangin mitphiat kal tomkha sungin i kikhel ding hi. Bang hang hiam cih leh pengkul hong ging ding a, misite a muat thei nawn loin kithosak ding uh a, eite zong i kikhel ding hi ci. Misite zong kithosak ding, Khazih sungah a site kithosak ding a, eite tua hun laitak a si nai lote zong thakhat thu-in kikhel in ah Topa meitungah dawnto in huih lakah dawnto ding ci hi. Tua teng panin ah koi teng pai lian ding, aman huih lakah hong lato ding in ah tua tengah tawlkhat om ding maw, ahih kei leh tua meitungah mah dawnin tua ciangin ah kum kik ding maw, koi cih ding lian hiam bel gen thei nawn lo hi hang. Hih dispensation lamsang tawh kisai a khauh zaw deuhte bangin ah tua rapture tung ding, tua khit ciangin ah kum 7 gimna hong om ding, tua kum 7 gimna sung thu-um mite Khazih sungah si a cihte ngiat ahih manin ah thu-um mite mei lakah hong kilato ding, huih lakah hong kilato ding a, koi teng hiam khat ah Jesu Khazih tawh kum 7 sung mang khawmin, om khawmin ah, tua hun sungah thaman piakna tuamtuam khawng om kha thei ding. Kum 7 a bei ciangin ah, Jesu Khazih a mi siangthote tawh hong kumsukin, Jerusalem ah hong kumsukin ah, tanluan mual hong siksukin, Jerusalem ah panin ah kum 1000 mang ahih manin ah, tua hong kumsukna ah ei thu-um mi, tulai pawlpi hun a thu-um mite tawh i tonsuk ding hi ci-in ah gen uh hi. Ahi zongin ah, a kum 7 khelkhel, thu-um mite le Topa omkhawm ding, huih lakah omkhawm ding, mei lakah omkhawm ding cih, ahih kei leh koi teng hiam khat omkhawm ding cih, a kum 7 omkhawm ding cih nanin bel hong genna Lai Siangtho om tuan lo hi. Lai Siangtho i et ciangin ah, hih a diakdiakin ah mei lak, ahih kei leh meitung tawh kisai hong genna mun pawlkhat bang en lehang, a dena i lawh masak Thessaloni masa lian 4 a neu 17na bangah, huih lakah, mei lakah Topa tawh i kimu ding hi. Tua ciangin ah amah tawh a tawntungin ah i omkhawm ding hi ci. Tua hi in ah mei lakah, huih lakah amah dawnto ding, amah tawh a tawntungah omkhawm ding ci hi. Tuate, tua banah ci ni, hih mei tungah Topa Jesu muh nading tawh kisai ahih leh bel a dang hong gennate tua rapture i cih, thakhat thu a laktohna hi lo zaw in ah, Topa Jesu ngiat mahmah vantung pan mei tawh hong kumsuk ding ahihna, tua ciangin ah leitungah hong mang ding ahihna a genna munte ah kimu hi. Mate lian 24 a neu 30na bangah bang ci hiam cih leh, mihing tapa mei sungah, ahih kei leh mei tawh hong kumsuk a mu ding uh a, vanglian mahmah hong kumsuk a mu ding uh hi ci hi. Mate lian 26 a neu 64na ah zong mihing tapa, vangliatna i taklam a tu a, vantung panin ah mei tawh hong kumsuk ahih lam kimu hi ci-in ah Mate lian 26 a neu 64na ah kimu thei hi. Kilakna a lian 1 a neu 7na ah zong bang ci hiam cih leh, en un, amah mei tawh hong kumsuk hi, mit khempeuh in mu ding hi ci hi. In tua Mate lian 24na ah ahi a, Mate lian 26na ahi zongin, hih tegel bang diakdiak en lehang bel, tua gimna hun sung teng, gimna teng a bei cianga thupiang ding a gen hi a. Tua cianginah Kilakna lian 1 neu 7na i et cianginah, tua lian tawh kisai ahih leh, gimna, mamawh gimna khit mong koici ding hiam cih gen thei lian lo hi hang. Bangbang hileh i gen theih thu in bang hiam cih leh, Khazih sunga a ihmute i thokik dinga, tua hun laitaka a si nai lote kikhel inah, amah meilak huih lakah i dawn ding hi cih tua i thei hi. Tua khit ciangin Jesu Khazih a mi siangthote tawh hong kumsuk dinga, meipi mah tawh hong kumsukin Jerusalem ah mang dinga, kum 1000 mang ding hi cih zong i thei hi. Tua ahih manin hih dotna pai kik lehang, meitungah bangtan sawt ding hiam? Hih pen gen thei lo hi. Bangtan sawt ding gen thei khang. Mei tawh hong kumsuk, huih lakah en dawn to inah, vantung ah hong la to maw, koi teng hiam khat hong paipih maw, ahih kei leh tua pan tuaksuk inah leitungah kum 1000 manna hong kipatpih maw, koi lian hiam a siangtakinah i gen thei kei hi. Tua meitungah hun teng a man khit ciang vantungah kahto ding maw, tua zong hih thaman piaknate a kipanna a dang tuamtuam hi. Na pawlkhat pen meitungah sem ding cih Lai Siangtho inah hong gen tuan lo hi. Tua ahih manin hih dotna lian zong a siangtakinah i dawng thei kei hi. Jerusalem thak pen leitungah hong paisuk ding maw cih tawh kisai ahih leh, Kilakna lian 22na i en lehang, a lian 21 le 22na bul, tua a lian nih buppi sung pen vanthak leithak le a sunga thute tawh kisai hong gen hi a. Kilakna lian 20na ah thukhenna nunung penpen piangin, sihna nunung penpen piang ta a. Tua khit cianginah a lian 21na ah vanthak leithak hong kum inah, hong om inah, tua tengah zong Jerusalem khuathak hong om ahihna kimu thei hi. Tua hi-in Jerusalem thak pen mopi, mo dinga a kizem a hoih lua mahmah dana, tua mo hong pai daninah a kizem a thupi lua mahmah, a hoih lua mahmah in vantung paninah hong kumsuk hi ci ahih manin kei upna ah, tua Jerusalem khuathak i cih pen vanthak le leithak ah hong om dinga, leithak ah tu laitakin leitungah Jerusalem khua i neih dan mahin nung cianginah zong leitung thakah Jerusalem khuathak nei inah ka um hi. Tua tengah hong kiphut ngeungau maimah dingin ka um a, kamsang buneute sungah a gen zel mah bangunah, Zekhariah sung khawng bangah zong kimu thei hi. Bangci hiam cihleh leitung mun tuamtuam panin kumpite nangawn hong pai ding uh a, Jesu mai-ah a lukhu uh suah inah amah bia ding uh hi. Tua bangin bia kei neu amau kiangah guah zu lo ding hi khawng ci hi. Tua ahih man tua kum 1000 manna kipat nading a kipat ma inah Topa Jesu hong kumsuk dinga, tua cianginah mang dinga, tua khit ciangin tua Jerusalem thak taktak pen hong om dinga, tua pen ahih leh Lai Siangtho sungah a gen mah banginah stadia 12,000, a zaina, a sauna, a sahna, kiu li, mate kiu li khempeuh stadia 12,000, a tai in ciang tai 1380 kim khawng hi in, 1400 cih theih maimai hi a. Tua zahta a lian khuapi thak hong kumsuk ding hi a, tua tengah a tawntungin i teng ding hi. Pusuak sung tum zong khuapi ahih maninah, khuapi pan i pusuak nop zong kipusuak thei lo dinga, i sungtum nop leh zong kisungtum thei inah ka um hi. Tua tengah singgah tuamtuam cih khawng zong hong genna om a, leitung thak, Jerusalem khuathak, vanthak cih banginah hong gen ahih manin tua bangmah dinginah piangpah dinginah ka um hi. Tua hi-in hih dotna a thumna lian hih Lai Siangtho mun tungtawninah, Kilakna lian 21, 22 tungtawnin, Jerusalem khuathak pen leitung thakah hong om inteh cih tua ka um hi. Pawlkhatte bangin bel, gentehna inah Dallas Theological Seminary a nidanga siapi, siapi ka cih ciang siapipa bel hi lo, ahi hang Pasian thuthuk a theite laka sia a kizahtak mahmah khat ahi, J.D. Pentecost te. J.D. Pentecost banginah ama i upna bang hileh bang hiam cihleh, tua Jerusalem khuathak pen vantung le leitung kikal koi teng hiam khat hong om dinga, tua kum 1000 manna sungah leitung om veve dinga, tua leitung le Jerusalem khuathak pen mi siangthote ut daninah Jacob kah leitungah vantung mite kilehsuk kilehto a om daninah kipai thei ding hi cih khawng zong gen hi. Ahi zongin ah kei bang ka ngaihsut ciangin ah tua dan san hak ka sa zaw a, vantung pan hong kumsuk ngiat ding mah, khuapi hong kiphutsuk ngiat ding mah cih bangin ah ka um zaw hi. Tua hi in a tawpna ah, hih tengah dotna i et kik teh a masa le a nunung meitungah bang tan om ding cih i dawng thei lian kei a, pawlkhat ten kum 7 a ci zong om napi, meitungah kum 7 om ding cih lian Lai Siangtho hong gen lo ahih manin ah a phi lian i thei kei hi. Tua meitungah hun teng a man khit ciang vantungah kahto ding maw, tua zong i dawng thei lian kei hi. Ahi zongin Thessaloni masa lian 4 a neu 17na hong gen dan ahih leh, pengkul hong kimut ding, amah meitungah huih lakah hong kumsuk ding a, en i dawn ding a, a tawntungin amah tawh i mangkhawm ding hi cih tua phawkin ah a kigingsan om ni ci-in hih teng tawh kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.